Sual goittó mone hoó de huzur onoré, oi sual óilde uggwá Yuhudi maiyafua otóba oinno dórmor maiyafua. Toi híba de asé Islam dórmo kobul goijjé. Toi Islam dórmo kobul gorónor fore híbar uggwá bacca asé de otóba 5 mac, 6 mac, 1 bosóror nise uggwá bacca asé. Toi Islam dórmo, oinno dórmor maiyafua óibo óile Islam dórmo kobul goijjé, kintu zibá kolima foijjé, kolima foijjé de maiyafua, kintu bacca ehóno no foré. Toi ehón maar fúañti yó náki Islam, zibá bacca asé, íba yó ze Islamor bútore aibó na náki no aibó, yián ekkán. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tar masalar kúlasa óiye de, uggwá maiyafua musolmanor dórmo, Islamor dórmo, Islam kobul goijjé. Toi íbattú uggwá gura bacca asé, 1 bosóror nise takriban. Bacca íbar ki hókum óibo? Toi onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé añár báiyoré hoó zaibo de, one sual goijjó de ki uggwá maiyafua musolman óiye. Íbattú uggwá gura fua asé 1 bosóror nise. Fua íbar ki hókum? Te añí onottú sual gorí de, íbar zamai hoçé? Ki zamai loi? Ar de asé maiyafua íbar ki alok ói giyé de né? Yar baade maiyafua íba Islam kobul goijjé de né? Toi náki zamai udda bou ítarar dormiyanor mazé aijjó, ítarar dórmo hísafe neka ki baki asé? Náki zamai hoi no fare fán íba aiyóre giya goijjé, Islam dórmo kobul goijjé. Te ehón fua zibá asé, íba ki bafor hoibó náki maar hoibó? E surotor mazé ki bafor andare náki maar andare fua íba? Íba ciyór ówa foribó. Na bóle baf mori giyé goi. Yáto bafottú alok ói giyé goi. Fua zibá asé 1 bosórottú nise, íba baf loi honó kisímor alaka nai, somporko nai. Endilla zodi ciyór óiye de óile, e maiyafua íba zodi Islam kobul goijjé de óile, amattá honó firiyóre honó amattá ódode ze dórmottú aiccé íkka zaibói no honó. Ói din Allah bóliyóre thiañ foicá dekíle, thiañ foicár lalose Islam kobul goijjé hoó diri muke, kintu kolobe no hoó. Ín tinó saá foribó. Zodi ciyór íba musolman ói giyé de óile, yián ekini óiye de óile, maiyafua íba abar Hindu dórmor mazé louthi no zaibó de óile, e surotor mazé bafottú no alok ói giyé de óile, baf nai, bafor thíkana nai. Bafor loi ze ekkán akdó neka accíl, ítarar dórmo hísafe yián kensel ói giyé goi. Ehón fua íba gura nunu zibá asé bacca, íba maar andare. Maa íbar oli olamor, íbar garjiyan maa. En zodi ódde óile, óde musolmanor fuar zendilla bortau goríbo, yá yó fua íbar loi endilla bortau goríbo. Kiyá íba 1 bosórottú ar hom íba Islam kengóri kobul gorí fua íba? Íba balek ónor baade óna íbare Islam dórmor dawot diya zaibo no zaibo. Kiyólla eçe hadana ziyán asé, marhalatul hadana 8 bosór tokriban, yar baade kafalar masala asé. Toi ín bekkín ulama ókkole, fukaha keram ókkole formar, maar tabe hísabe tákibo fua íba. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar de ki, sahih hadis shorifor mazé, "كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه." Te hísafe zedún fuain ó, íba kaferottú ók goi, íba oinno kiyattú ók goi, íba fitrot Islamor uore ó, maa bafe íba Hindu óile Hindu bana fele, Kiristan óile Kiristan bana fele, tar bade Yuhudi óile Yuhudi bana fele, ikká diya, masala buijjó né? Tóile ehón gura íba 1 bosórottú nise óiye zette, baf loi zette honó somporko nai, íba zette musolman kobul goijjé, maar átor mazé zodi fua íba asé de óile, óde musolmanor fua hísafe íbare ki gora zaibo? cúmar gora zaibo, hádis corifor uore istidlal goríyore. To yá dhoóñr ói baade íba foribaris zette Islami torbiya zette faiyé, ódode íba musolman hísafe etebar gora zaibo. Kiyólla goijjé hoóte íbare dini cíkka diya foribó, Kuran hádisor, endilla de asé córiyotor, Islamor cíkka diya foribó, maareyó cíkka diya foribó. Tar baade de asé fua íba to otometik modrasat dile, hefzahánat dile, íba to otometik ki ói zaibo goi? Íba to eñte musolmanor cíkka fai zaibo goi. To dhoóñr ói baade íbare Islamor dawot diya udda no foribó, íba to eñte musolman ói giyé goi. Kiyólla goijjé ki ói fuar hotá hoói diye. Maare bála torbiya diya foribó, Islami, yáni nomazor ahkam, ruzar ahkam, zakator ahkam, ín bekkín maare cíka foribó. Toi ó amma zamai íba zodi somporko táke dóri, alaka táke dóri zamai loi bou loi ziba musolman kobul goijjé maiyafua, zamaire Islamor dawot diya zaibo. Ó amma zamai zodi dawot kobul no gore dóile maiyafuare zamaittún otometik alok gorí fela foribó akde neka yián. Kiyólla musolman ar kafer dormiyanor mazé akde neka jaiz nái tolla. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum. Faruk Al Shedida enne Farsi hadis, há? Hadis amar Hazrat Umar razi, Hazrat Abbas razi. Wasila re dua mangile kobul óiye gor. Aró hotá hoiyé, ibar hotá mozin. Ki wasila jaiz asé naki nai, yián kene mone hoddúr. Te ere yián tanani beci ki ente wasila. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, mosala mani uggwá hádis corifor corh, torjuma sar, mani motolob ki? Cúnke tawassul ziba asé, hono coksi zat loiyóre tawassul goron jaiz asé, uggwá hádis corif, e hádis corifore istidlal goríyore, Hozrot Anas ibne Malik rodiyallahu taala anhur hádis. Toi tañí hoódde ki hádis corif ibar maana añárar bái ende ziyán lor yián sóhi né naki gairi sóhi? Cissán jañsa sar, tañí onorar muúntun añárar bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. Ei mosala yiánor mazé, mosala bolte tawassul, ere tawassul. Añára hámica, yáni, hono buzurgo manúic, hono nekkar manúic, hono ouliya, yáto hono nobi, hono bála manúicor usila loiyóre añára ki gorí, nizor motaleb zin asé, zin hásil goríballa buliyóre sai añára. Hás gorí de asé borro sogiror mazé, Pakistan, India, Bangladesh, Borma, gaira inor mazé hono buzurgo ókkolor zat loiyóre tawassul goríyore nizor mosala, mokased, nizor motaleb in hásil goríballa buliyóre sa. En bilkul coriyotor mazé najaiz. Añár buzurgor usila, añár de asé ustador usila, añár falanar usila, añár fissá huzuror usila, ya Allah, añár musibot tán hól gorí de. Endilla zator mazé tawassul goríyore, usila banaiyore, hono ekkán cis moksud hásil goron, istigasa goron, yián coriyotor mazé najaiz. Tóile añára zodi hotá yián hoóidde óile, endilla uggwá hádis corif, Buhári corifor hádis, hádis cúnke sóhi. Ei Buhári corifor hádis ibá zodi saidde óile, one hoódde ki tawassul, yáni buzurgo ókkol, fissá huzuror hañsé tawassul goron jaiz nái buli hoór. Ede Hozrot Omor rodiyallahu taala anhu tawassul goijjé de, Hozrot Abbas ibni Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhur hañsé, Buhári corifor hádisor duara sabit. Toi ó murubbi ókkol, jumla samine hadarat, onora hádisor maanare oinno zagar mazé kiyólla fit goror, oinno ekkán maana kiyólla lor, yián to añára buzí no farir. Yián buzíbolla buli ekkán kaida añárattu zana foribó de. Hádis corifor maana, Kuran Córifor tofsir. Solfe salihin ókkole ziyán maána loiyé, ziyán buijjé, yíanor sáte añárattú amol gorá foribó. Añára birrai ekkán añára nizor torfóttu ekkán banai no faijjúm. Ehón to macállah falasofa beci zane, montek beci zane. Dhoilla bodhoilla montekor kitab ókkol foijjí añára. Kuittai, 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 eteraz gorí gorí, sual gorí gorí, solfe salihin ókkole maána ziyán buijjé, ziyánor sáte amol goijjé, yíanoré bad diyére añára tofsir birrai gorí. Al iyázu billah, Allar fana ya akhwan. Só hádis córif ibá, añár bái buzíbolla saádde hádis córif ibá, Buhári córifor hádis, Hozorot Anas bin Malik rodiyallahu taala anhur hádis. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: إن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كان إذا قحط استسقى بالعباس بن عبد المطلب، فقال: اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا فتسقينا، وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فاسقنا. قال: فيسقون. Buhári Córifor mazé hádis córif ibá 1010 nombor hádis. Hádis sóhi. Lekin hádis ibár maána gom gorí kéyal gorá foribó. Ze thaimor mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur kélafot zomanar mazé endilla kahássali óiye dé, zomin tomin fári fári giyé goi, zonnot de. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu sahaba keram ókkol bekkúnore joma goijjé salatul istisqalla. Toi duar thaimor mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Hozorot Abbas ibn Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhure pec goijjé. Hoódde ki tuñí dua goró. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Kiyólla Hozorot Abbas ibn Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhure kiyólla pec goijjé buli hoilé, ek nombor óilde ki Rosul sallallahu alaihi wasallam loiyóre beci egana hañsé, sáñsa, ar beci forezgar, muttaki, zahed, ar bura dóronor, yani, cóksi etebare Umar rodiyallahu taala anhu Hozorot Abbas ibn Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhure tafdil goijjé, pec goijjé dualla buliyóre. Hozorot Abbas bin Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhu dua gorédde, "Ya Allah, Allahumma kunna natawassalu ilaik." Tuáñr hañsé añára foriyad gorír, istigasa gorír. Mani gom gorí kéyal goijjó. "Binabiyyina fatasqina." Masalan, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tuáñttún dua goijjé, zorolla istisqa goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallame dua goijjé, one zor diyó. Allaré hoódde ehóne Hozorot Abbas bin Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhu. Rosulullah, tuáñr nobi, Rosul sallallahu alaihi wasallam, yani añárar nobi, en hoiyé dé, nobiyyina en hoódde dé, añárar nobi. Añárar nobiye dua goijjé dé, e dua kobul gorí one zor diyó. E duar usila, Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla dua goijjé, e duar usila añárare zor do, añí onor hañsé yani tawassul gorír, istigasa gorír, sual gorír. Hone hoiyé dé? Hozorot Abbas bin Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhu. Dusra arekkán, sóiyare mana diyan. "Wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina, qala fayusqun." Here Hozorot Anas bin Malik asé, Umar rodiyallahu taala anhu asé, zedún asé ere sahaba keram ókkol bekkúne hoódde ki, "Ya Allah, Hozorot Abbase zendilla gorí dua goijjé, eibar duar usila añárare zor de, fasqina mani zor don, fayusqaun." Zor diya giyé, zor diyé. Yani Umar rodiyallahu taala anhur kélafotor mazé kahássali óiye dé, salatul istisqalla maincóre joma goijjé. Toi Hozorot Abbas bin Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhu dualla pec goijjé, Hozorot Abbase dua goijjé dé ki, añárar nobiye zendilla dua goijjé, ya Allah, e dua ín one kobul goijjó, e duar usila añárare zor do, hone hoiyé dé? Abbas bin Abdul Muttalib. Añára yó, Hozorot Anas bin Malik hoódde, añára yó, Rabiul hádise hoódde. Hoódde añára ki hoiyí? Hozorot Abbas ibne Abdul Muttalib zendilla dua goijjé, íba duar usila añáráre keén goró? Zoddo. Zoddiye dua kobul goijjé Allaye torfóttu. Tóile ehón húlasa ki neeledde? Hoódde ei hádis corif íbattún Rosul sallallahu alaihi wasallamor duar usila, Hozorot Abbas ibne Abdul Muttalibor duar usila esteska goijjé de. Uáde sáhaba keram ókkole hono zator uore Hozorot Abbas ibne Abdul Muttalibor zator usilaye esteska goijjé de no, dua goijjé de no, mani, Allar hañsé foriyad goijjé de no, estegasa goijjé de no. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Hozorot Abbase yó Rosul sallallahu alaihi wasallamor duar usila. Endilla sáhaba keram ókkole Hozorot Abbas ibne Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhur duar usila, ítara esteska goijjé, Allar torfóttun zoddiye. Hádisor motolob yián. Saiya abar zator uore hámla goriba. Zator cóks, hono cóksi zator lá usila gora no za. Jaiz nai córan. Kiyal goijjó né ze? Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab óiye de. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.